24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. At work, in your car, or any other place. Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Breaking news, Aruba! We have confirmed the rumors. Crown Pest Control has officially launched an all-out offensive. The war on termites has begun. It is now a no-fly zone. What becomes of the situation? Total victory for your home. Crown Pest Control NV, Aruba's defense starts now. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz djabierna! Bon bini na 90 Grado, bo kompas de noticia aki na Canal 90. Ami ta Jenny Ray Dirks, manera semper treciendo lo último den noticianan local, internacional y semper compartiendo tambe loke ta importante, educativo y positivo. Asina mes, bo ta haya nos tambe riba nos WhatsApp di 568 9000. Tambe nos Facebook page, Instagram di 90 Grado y nos ta tambe riba nos livestream, tanto riba Facebook page, YouTube page di Canal 90 y Cable Canal 432. Am de Jenny Derk si aki nos titularnan pa awe. Riba Dia di Mama Tera Gobierno a traspasa tereno na Aruba Conservation Foundation. Y yamadanan na hobennan pa trabou den sistema di husticia. Tambe proyecto Bemoeizorg pa baña y atende cu adictonan ambulante riba caya canando den bon direccion. Y tambe den noticianan internacional, paro di fuego Israel-Libanon a keda prolonga cu tres siman. Y tambe presidente Trump ta reclasifica marihuana medico como droga menos peligroso den un cambio historico. Y soldad mericano acusa di a gana 400 mil dollar riba betnan di retiro di Maduro. Y Cuba ta mira alivio a corto plazo mientras cu petroleo ruso ta cuminsa flui. Tur esaki y mas nos ta bay tin awe tambe pa comparti cu boso, pero laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Y pa celebra Dia di Mama Tera, tuma lugar un ceremonia oficial di firma di un Memorandum of Understanding, MOU, unda Prome Minister Mike Eman hunto cu Minister di Infrastructura René Herdé a participa den e acto conhuntamente cu representante di Aruba Conservation Foundation, Tyson Lopez y Natasha Silva. Den e ocasion aki, Natasha Silva a splica kico tur lo bay wordo realisa cu e tereno cu Gobierno di Aruba a traspasa na e fundacion. Healthy corals are really, really important. Um, we cannot overemphasize this, actually. Uh, Aruba's corals have had a very tough time over the last decades. Uh, any of us going underwater, swimming, snorkeling, diving, or even fishing uh, can see the changes in our marine environment. So, marine conservation is crucial in this day and age as we come to realize how much we depend on nature. So, on this Earth Day, we could not have a bigger celebration than what we are witnessing today uh, the start of a coordinated and collaborated marine conservation for Aruba. A really, truly unique moment. So, we're very, very grateful again for everyone who has uh, made this uh, happen. So, if we look at um, the corals in Aruba not faring, sorry, I'm having a little glitch. Uh, if we look at the corals in Aruba not faring well, reefs also help us in different ways. They form part of what we call nowadays nature based solutions. As we go to restore coral reefs, we are not only restoring whole ecosystems and the biodiversity that depends on it, also our livelihoods, but our corals, together with the seagrasses and together with the mangroves, form coastal barriers that protect our island against erosion and make sure that it stays intact. Segun señora Silva, Aruba ta confrontando un impacto significativo riba su naturalesa. Diferente raportnan a mustra cu e presion riba medio ambiente ta grandi y pa e motibo ey ya a cuminsa cu proyecto di restauracion di coralnan. We all know the impacts that the impacts are happening. I think we can come with all kinds of reports. We have, of course, the Kamabi report, which most of you are familiar with. In the last three decades, we have lost our coral uh, cover on Aruba, which is extreme. Over 60% has disappeared. And the situation underwater makes it very challenging to start with restoration. But in 2022, we started, uh, 2023, we started with uh, restoration work, a pilot project, Turning the Tide, of which. which uh, ACF was the local lead. And we managed to start with coral restoration, which uh, those two elements that you see there, Moses Reefs and Reef Stars, and they are proving, especially the Reef Stars, are proving to be super successful. So we are now continuing, finished the pilot project, and now continuing coming three years with new EU funding to be able to expand our coral restoration work. And in this center, it's a pop up, and we will be able to start very quickly with rescuing corals from the sea. What does that mean? We are looking at uh, genetic diversity in our corals because just like we are humans, uh, so we are one species, but we are genetically diverse. It's the same thing with our corals. And to make sure that you have that genetic diversity going forward, we need to carefully pick which corals can go into the coral bank, um, but also looking at the species that, that are the most endangered and safeguarding them for future future putting back into the sea again when our local environments are slightly better. Prome Minister Mike Eman tambe a firma e MOU hunto cu Minister René Herdé y Aruba Conservation Foundation. Segun mandatario, Aruba a sacrifica aproximadamente 70% di su naturalesa den e ultimo añanan. Um, this ground uh, is uh, a very special uh, location because um, if we just turn our back, uh, we see uh, our kadushi, we see our tunas, we see our kui, uh, and you see how it transfers into uh, the mangroves and gets into the ocean uh, where we have our corals, where our conch and our fishes. Um, and that connection, uh, somewhat, um, sometimes uh, we oversee uh, that it is all part of a biological aspect of life and that the one cannot without the other. And what we are going to do here with the Marine Conservation Park is uh, exactly that. Uh, create the circumstances uh, that our life on the sea as well as our life on earth uh, can continue as it was planned uh, by our creator, uh, being protected, doing what uh, our uh, leaders did in the past when they decided uh, to uh, destine uh, Parque Arikok to a uh, natural habitat uh, was a very courageous decision. And basically, everything that comes here today uh, in initiative and inspiration uh, has uh, its, we would say in Papiamento, cuna uh, in that park, because that was exactly the moment that Aruba decided, amidst of all the economic development, uh, that we needed to protect an important part of Aruba. Minister di Husticia Arthur Dowers a haci un yamada na hobennan cu ta interesa di drenta den mundo di husticia, specificamente pa trabou den sistema di prison. Gobierno di Aruba lo habri un espacio pa un opleiding pa personanan cu kier traha den e sector aki. Personanan hoben cu ta interesa pa drenta un carera den e mundo di husticia, principalmente den e caso aki na prison, cu nan nos ta duna informacion awe di e proceso cu ta bay start pa loke ta trata e e opleiding na kia. Ta asina ey cu na husticia nos tin un tempo Caba un scarsedad di personal y principalmente na esun mi ta kere mas grandi ta na Kia, mi ta sa nos tin scarsedad di polis, na brandweer tambe falta hende pero principalmente Kia ta un di nan cu a sangra hopi e ultimo añanan y ta necesario pa nos percura pa tin mas trahadornan. Nos a hiba diferente dialogo ultimo tempo cu a yega na e conclusion cu nos mester start cu un opleiding mas ley posibel y pesey tambe nos ta haci Un prosedura awor aki nan kaminda ku hóbennan ku ta interesá. Si bo ta entre 21 aña te ku 35 aña, bo por solisitá pa drenta un karera na hustisia, den e kaso aki na prizon. Loke ku nos ta pidi ta personanan ku tin por lo ménos un mbo uitstroom, òf sòri, un un EPB uitstroom, i lógikamente si bo tin kualke otro tipo di opleiding bo ta bon bini pa Kuminsá tambe opleiding ki pa drenta un karera den nos sistema penitenciario. Ta importante pa pa informá tambe ku bo mester tin un karta di bon kondukta i bo mester solisitá. Pa bo solisitá bo por hasi esaki i aki rato nos lo duna e email ku bo por a manda bo solisitut, pero tambe ta asina ei ku nos ta bai tin dos dia speshal pa ku ta bai ta Dia bintinuebe i dia 30 di aprel, esnan ku ta deseá pa por solisitá na kia, bo por perkurá pa bo tin bo karta, pa bo tin bo CV, dus bo curriculum vitae, bo eksperensia di trabou etc. Si bo ta un persona ku a kaba di skol awor akinan, bo tin 21 aña i bo no a tin eksperensia di trabou, esei no ta problema. Importante ta ku dia bintinuebe i dia 30 di aprel lo bo por presentá na e fasilidat di kia ku nos tin na Balashi i einan lo bo por trese bo bo karta. A enfatisá ku trabou den prizon ta rekerí hopi dedikashon pero tambe ta wòrdu bon pagá. El a indiká ku oportunidat ta habrí no solamente pa hóbennan na Aruba sino tambe pa rubianonan ku ta biba den eksterior ku kier bolbe pa traha na nan pais. Mi ta invitá den e lugá aki dus hóbennan prinsipalmente i tambe personanan ku por ta tin eksperensia. Si bo tin por ehèmpel un opleiding kaba den kuido tambe nos lo ta interesá pa bo solisitá pa asina ei por bin reforsá e e team ku tin ku traha na kia. Si tin un hende ku ta pafó di Aruba tambe nos lo duna informashon ariba e email nan aki rato ku bo lo por solisitá riba dje. Mi ta kere ta importante si pa realisá ku e opleiding mes lo start den mas o menos aki un tres luna, pues si bo ke drenta e opleiding bo mester perkurá si pa bo ta na Aruba na e momento ku e opleiding ta kuminsá. Esei ta pa loke ta trata e e e punto di salida di e opleiding. Mi ta bai duna tambe aki rato na prensa un un video ku nos ta usa pa promove e esaki i nos ta spera di por konta ku personanan ku ta interesá pa traha den prizon. Manera boso sa e trabou den prizon ta un trabou ku ta rekerí hopi di bo pero e ta un trabou ku ta wòrdu pagá Aceptablemente bon y mi ta kere cu bo tin un cariera tambe bon bo dilanti si bo escoge pa e liña aki. Y bo por bira tambe parti di un proceso pa loke ta e plannan pa yega na e desaroyo tambe di un prison nobo. Minister Geoffrey Wever a informa Parlamento riba un landsverordening relaciona cu credito di consumo unda e interes maximo pa prestamonan chikito a subi na 25 por ciento. Segun parlamentario Dangui Oduber e decision aki ta beneficia comerciantenan mas cu consumidornan. Minister Geoffrey Wever tabata den Parlamento pa asina informa Parlamento riba e Landsverordening Regeling Consumenten Krediet. Esaki ta un ley cu ta regula e interes maximo cu consumidornan por paga ora di haci prestamonan chikito of ora haci prestamonan cu no ta un banco comercial, ora nan cumpra productonan manera wasmachine, dryer, telefon, televishon, etc. Ora nan hasi un fiansa pa kumpra un di e produktonan aki, awor e lei aki ta regulá ku tin un interes máksimo. E lei aki ta pa protehá e konsumidor. Pero loke a straña nos mashá awe durante e presentashon di Minister Wever ta e echo ku Minister Wever tabata tin diferente konseho kiko ta e interes máksimo ku un konsumidor por paga. Pero minister a busca un consultant y e consultant aki a haci un analisis y e consultant aki a conseha minister pa pone e interes maximo na 25% y awor cu bo ta haya un oportunidad pa haci esaki cu minister, minister ta scoge pa un tarifa di 25% en bes di 18% cu un compania a conseha minister. Keme nos a sinti un bes mas minister ta defende. interes di e komersiante. No tin un balansa pasobra e hòmber chikitu ta wòrdu lubidá, tin sla di preis tur kaminda, tur dia kosto di bida ta subi, tur dia poder di kompra ta bai atras i awor ku bo pensa ku minister ta bai pone un un interes máksimo di 18%, minister a skohe nèt e interes ku e ta wòrdu konsehá di mas haltu ku ta 25%. Sigur lamentabel un minister ku no t'ei pa pueblo, no t'ei pa e hòmber chikitu, sino un minister ku ta sirbi interes di komersiantenan. Siguiendo cu mas noticia, e proyecto pa atende cu adictonan ambulante riba caya ta un proyecto cu ta canando hopi bon. Stichting Hunto a cuminda den e bario, a cuminsa den e bario Oranjestad y awor a drenta den otro barionan tambe. Randall van Treg di Stichting Hunto ta elabora. Evaluando manera nos por wak, nos a kuminsá ku e proyekto di Bemoeizorg, kual nos a drenta Oranjestad, i nos a disidí awe pa bin San Nicolas tambe, pero na Oranjestad bo ta ripará ku e situashon ta diferente ku pariba. I Oranjestad tin hopi awor ta pasando dor di un Investigashon di polis, hopi onderzoek, hopi di e klientenan ta será temporalmente, dus bo ta wak ku tin struktura un tiki difísil pa nos por hasi nos trabounan, kual nos ta den kooperashon awor papiando ku KPA pa wak kon nos por yega na otro, pasobra ora nos a lansa e proyekto, e proyekto kuminsá masha bon mes, pero kiko nos a haña, nos a haña ku polis por ehèmpel ta ta bin seka nos pa tuma kliente i kual a krea i kibra e deskonfiansa ku tin di e klientenan ku nos. Cual ta hopi importante. Dus awor nos ta den gesprek cu KPA, Openbaar Ministerie, pa wak con nos por drecha esey pa crea confiansa bek. So esaki ta un proyecto cu nos sa, cu nos sa cu ta bay traha. Y nos a wak e frutanan caba, pasobra nos a cuminsa tin clientenan caba fi caya bayendo stret Centro Colorado. Dus bo ta wak e frutanan di e proyecto caba ta miendo. Idea di e proyecto aki ta pa bou op vertrouwen. Y ora bo bou op vertrouwen y confiansa, esey no ta bin door di papia so, e ta bin door di mustra cu nos stay pa nan. I dor di akinan bo ta wak bo ta haña un shower, bo ta haña un kuminda, pero no esei so, eseinan ta itemsnan ku nos ta usa pa por bou op e vertrouwen. Nos ta sinta e konversashon, nos ta splika nan e proses di rehabilitá i unda nan por wak nan mes aki seis, ocho, nuebe luna, un aña, ku un trabou, ku un kas, un vivienda ku nan por wòrdu resosialisá bèk den komunidat. I esei bo ta wak ta tumando lugá awo. I banda di esei, un di e otro metanan ta pa nos kita e visueel overlast Ku bo ta wak den kaya grandi, unda bo ta wak hende ta kana lomba afó, shirt kibrá, sushi, einan nos ke kita. Dus ku bo ta wak na telá, drechá, kaná, esei ta un di e metanan ku nos tin ku e proyekto aki. Pa loke ta trata e meta pa atendé ku e situashon di adiktonan ambulante riba kaya, no ta trata di ta un trabou pa solamente Stichting Hunto, pero tur e instansianan konserní mester uni pa por logra e meta. Esey ta hopi importante. Ora nos papia di hunto, no e nomber di hunto no ke men Stichting Hunto so e gobierno, KPA, Openbaar Ministerie, Sociale Zaken, Respaldo, bo mester un team completo di tur instancia trahando cu otro. Dus e leynan tey, leynan tey, pero ban papia di ley di onder curatela, e ta existi. No tin un lokalidat pa hasié bon. Kon pa pone hende gewoon será nan den kia? Onder kuratele pa verslaving zorg ta ful otro ku kriminalnan será den kia. Komende? I einan ta unda nos mester sinta ku un gobièrnu kombersá kiko ta e metodo korekto. I mi kier hasi un kos hopi importante, e solushon pa adikshon no ta sera hende. Tin un grupito ku bèrdat ku nunka lo recover i bèrdat ta bai keda hasi krimen, pero e ora bo tin ku sera nan. Pero e grupo mas grandi ta bai mester bin dor di un manera holístiko i duna guia i yudansa. Pa kuarenta aña largu no, i esei mi a duna den mi simposium siman pasá, pa kuarenta aña largu no a hasi nada na adikshon. Ban ta onesto. A krea un sistema pa rekuperá hende di bèrdat. I leinan a wòrdu traha, pero leinan ta ta bashí. No tabatin kontrol, no tabatin maneho, i p'esei bo ta wak awo ku un stichting huntu ku ta purba di krea sistema, leinan ta antikuá, no tin lokalidatnan. I p'esei nos ta na mesa ku gobièrnu, ku KPA, ku tur instansha, bisando nan a bira tempu nos pone akshon tras di tur kos ku nos tin skibí riba papel. De otro noticia, na momento cu un persona bay cu vet, gobierno no por pone un otro persona den su lugar. Pero segun directora di Departamento di Recurso Humano Aruba, DRH, Omaira Lares, actualmente tin mas cu 200 vacatura habri pa por drenta den servicio di gobierno di Aruba. Dat extern bo no por yena e vacature ei. Pakiko? Pasobra si mi duna bo vut e placa pa paga bo, tin ku kita for bo begroting di e dienst pa e bai enana. Pero si mi no ta hera tin den diferente departamentonan ku ayera entre otro nos a entrega e meibrief na minister van Financiën, na minister van Justitie ku bou di kual nos ta kai. Tin mas ku doshen vakatura op dit moment ku tin plaka pa tuma hende. Pero por ta e dienst no ta hasié pasobra nan no tin lugá di sinta òf nan no ta basa òf por ta nos mes na DRH no ta lihé sufisiente pasobra nos tampoko no tin hende pa hasié. I pero esei ta un. Dus nos tin mas o ménos doshen vakatura pendiente pa yena. Próksimo añanan tambe tin hopi ámtenar ta bai baha ku penshun. Nos ta kere tambe rònt un doshen, treshen hende nei ta bai baha ku penshun te na binti binti i ocho. E plakanan tambe nos por usa. Pero e plaka si bo tin un skal vijftien bo por tuma tres di skal zes òf dos di skal zes. E hendenan aki ta hendenan ku tin hopi aña den servisio. Anto e ora bo ta duna oportunidat esunnan yòn, un par di aña ku tin eksperensia, ku nan tambe por stroom door pa bai na e funshonnan mas haltu. E ta un un meskla di diferente maatregelennan ku nos ta purba na pa yena bèk, no yena, mi no papia di yena, sino ta yena pa bezet e vakaturenan ku tin. Pasobra bèrdat e tin situashonnan hopi hopi penibel na algun dins ku tin ku ta ya ta solamente sinku vakature tin ku ta kaba ta hopi pero ora bo tin manera un diesinku vakature ku no ta den un executieve dienst bo departamento ta traha defisiente. Dus nos ta aware di esei i awor aki nos ta bezig ta atendiendo esei un tiki mas proaktivo. Digitalisacion di sistema di gobierno ta na su luga, caminda Aruba haya un suma y placa pa por ehecuta e sistema aki algun aña pasa. Diferente departamento mester wordo digitalisa pero ainda no por a completa cu e proceso aki. Digitalisashon ta parti di e proyektonan di inovashon ku bo mester pa drecha bo aparato públiko. Mi no ta full involved den djele, pero loke semper e ta ku pa bo, foral den infra ku nos a kabi hasi, bo tin ku Bo tin ku optimalisá bo proseso, anto despues kòpel'é na automatisering innovatieprocessen. Tantu bal bo bo optimalis'é, anto despues tòg bo tin ku kada keda traha ku dies stèmpel, manda den envelòp pa aki pa aya. Anto mihó bo ta bin ku un sistema digital ku esei ta manda stukken rònt. Ami mes mi departamento mi tin un un doloi kurason ku nos ta digital intern. Pero asina ke stuk sali e tin ku bai bed, nan tin ku buka e stempel, nan tin ku bai na bestuurskantoor tin ku buka e stempel, nan tin ku bai gouverneur tin ku buka e stempel. Manda e koe digital no. Bo ta komprende? Anto esei nos tin un proyekto awor ku nos ta kuminsando, ma e otro siman si mi no ta erá nos tin un kombersashon ku e grupo di di ku tin e finansiering ei, pasobra e proseso di nos ta digital. Awor ban kòpel e pa e fonan tambe. Pasobra esei tin te maken tambe ku e privacy. So si mi manda un stuk bevorder mañan djis ke bo no sa e kai afó, nan nan ta hañ'é. Bo ta komprendé? Dus ta un kaminda e mester ta centraal gewaarborgd pa asina e no por wòrdu gesave tur kaminda pa pasa paki paya. Dus tin tin hopi hopi trabou pa hasi. Dios gracia DRH mi ta sinti ku nos ta trahando hopi mas mihó ku laga nos bisa un seis, shete, ocho aña pasá. Pero tin hopi mas kaminda pa drecha. I bo mes sa, awendia mucha yònan ku ta bin si e tabata wòrdu traha den ántes den seis luna, awor ku e ta wòrdu traha den dos luna, nan kere pa ta den dos siman. E ta asina bo mester traha tambe, sin duda. No ta cualkier persona na Aruba por duna hangua. Aruba tin leynan cu mester wordo respeta. Sin embargo, tin diferente spa y lugar di beyesa cu ta haci practicanan contra ley. IVA lo kuminsá hasi kontrolnan regularmente pa verifiká si e negoshinan aki ta kumpli ku regla i permiso nesesario. Duna hangua, eigenlijk nos ta yama ku ta un voorbehouden handeling. Kiko esei kier men? Tratamentonan médiko ku hopi riesgo. No ta un persona, cualkier persona por haci esaki. Den nos Landsverordening Beroepen in de Gezondheidszorg, hoofdstuk kuater, artikel bintisinko ta bisa of ta duna nos un lista di tur e voorbehoudenen aki. Unda cu inyecteren, dus duna un hangua, ta cay bou di djele. Bisando esaki, cu dus profesionalnan cu por haci esaki, den mesun Landsverordening aki, artikel bintiseis, bintisiete, bintiocho ta bisa un arts. Por duna esaki, un arts por ta un huisarts, un spesialista, pero tambe un verloskundige of un tandarts. Nan mester ta registrá tambe den nos Arubeg pa por hasi e voorbehoudene handelingnan aki. Por ehèmpel un dentista, ounke ta bisa ku por hasi duna hangua, ku por ta subcutáneo, intramuscular of intraveneus, no ta asina ku si e no ta hasi esaki regularmente, E no ta bekua mas, e no ta kompetente mas pa hasiel. Dus komo un profeshonal bo mester keda hasi bo mes kompetente pa por hasi esaki. Banda di e profeshonalnan aki bo tin tambe e verpleegkundigenan, enfermeranan, verpleegkundige A, verpleegkundigenan spesialisá, ku tambe ta outorisá i tambe mester keda kompetente pa hasi esaki. Pero e diferensia ta ku nan tin ku hasié den un opdracht di un, por ehèmpel, un spesialista, un dòkter, un huisarts, pa nan por hasi esaki. Segun señora Panneflek di IVA a kuminsá kontrol riba spanan na Aruba i no ta tur hende ku tin sertifikado di spa por pasa hangua òf trese servisionan médiko. Esnan ku ta hasi práktikanan ilegal por haña un but di máksimo 500.000 florin. Normalmente loke nos a constata of nos ta mira ta cu ultimamente door di tu caminda bo por bay bo ta haya nan ta duna un botox of ozempic, un topico cu nos ta mira hopi. Anto nos ta wak cu bo por bay na un spa y haya esakinan. Dus si bo persona kier tuma e tratamentonan aki, wak prome si e personanan aki ta ta sertifiká òf nan tin nan nan ta outorisá i nan ta registrá tambe den Arubeg. Si bo ta ripará ku esaki no ta bo no ta ripará ku esaki no ta asina, semper por aserká inspeksie. Si bo tin duda, bo por mèld esaki tambe na inspeksie. Por hasi melding via nos website, bo ta wak www.iva.aw ku bo ta bai seka e parti di meldpunt unda nan bo ta haya informashon kon pa hasi un melding. E melding por ta anónimo, anto bra pone tambe mas spesifik posibel pasobra hopi bia nos ta haya meldingnan ku bisa na Sabaneta, na un kas blanko, banda di lamá. Anto enanan nos ta Nos no por buska mas leu. Un adres, un telefon, hasta un nomber. Anto e ora einan nos por bai hasi un controle einan. Si nos encontra un personanan cu ta hasi esaki, nan no ta registra y nan no ta autorisa, nos por tuma diferente medidanan y un di nan ta un boet, un boet di maximo di 500.000 florin. Oyentenan recordando bo cu CMB tin su North Santa Cruz, San Nicolas y Hyatt Airport Branch. Y tambe New India Assurance cu seguro di cas, auto y compania. Cuts and Curve habri di sinku ori mainta te ku dies or di anochi i Subway ku shete sukursal rònt di Aruba. Pasa na bo pidi bo pan òf bo wrap ke balans perfekto di proteina i bèrdura. Nos a bai un break i ora nos bin bèk nos lo kontinuá ku notisia internashonal. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser ku un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di binti ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter. I pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Psst, corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Caya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of purba un di nos koffienan cu sabor special, manera French vanilla, Hawaiian hazelnut of caramel butterscotch. Nan tin e miho seleccion di koffie directamente for di diferente pais, roasted fresco fresco einan mes, pa bo kopi koffie mas fresco na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan t'ey pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens. Nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Y nos ta bek continuando cu noticia internacional, pero prome ke recorda bo di pasa na Coffee Break pa un coffee geroast fresco na Aruba. Coffee Break ta usa coffee-nan cu nan mes ta roast y prepara pa bo. Y tambe Setar, cu ora bo tin bo Setar app downloaded y tambe bo Pay.away App downloaded pa bo keda den komunikashon i link up ku Setar. I Optica Moderna, si bo ta sinti ku e bista kambia, mester di un bril nobo, pasa na Optica Moderna i hasi bo sita awe mes pa e servisionan mas lihe vap vap. Laga nos kontinuá ku notisia internashonal, título di e promé ta Paro di fuego Israel-Libanon a keda prolongá ku tres siman, miéntras Merka ainda no tin deal ku Iran. Ayer presidente Donald Trump a anuncia cu e paro di fuego di 10 dia entre Israel y Libanon a wordo prolonga cu tres siman mas despues di conversacionnan directo na Washington entre diplomaticonan di e dos nacionnan. Miembronan di Conseho di Seguridad di Nacionnan Uni ta revisando opcionnan pa e futuro mision di mantencion di paz na Libanon, aunke E oposishon kontinuo di Hezbollah na kombersashonnan direkto ta kompliká e kaminda pa pas permanente. Lebanon and Israel have agreed to extend their ceasefire by another three weeks, following high-level talks at the White House on Thursday. President Donald Trump announced the extension after hosting Israel's ambassador and Lebanon's ambassador to the U.S. in the Oval Office for a second round of talks, which came a day after Israeli strikes killed at least five people, including a journalist. They've agreed to an additional three weeks of, uh, I guess, uh, no firing, ceasefire, no more firing. Let's see. We hope that happens. It's not going to happen between them, but they do have Hezbollah to think about. Trump also posted on social media saying that the meeting went very well, adding the United States would work with Lebanon to help it defend itself against Hezbollah. The Iran backed group was not part of the talks and says it has the right to resist Israeli forces. Trump also said he hopes to host Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Lebanese President Joseph Aoun soon, and suggested there's a strong chance the two sides could reach a peace deal this year. You look at Hezbollah, that's where everybody seems to be united against them. So uh, they are both very united in that way. Yeah, I think there's a very good chance of having peace. The ceasefire was due to expire this weekend. It has reduced violence overall, though clashes and airstrikes have continued in southern Lebanon, where Israeli troops still hold a self declared buffer zone. Israel's military has repeatedly warned Lebanese residents not to cross into the area. Lebanon has said future talks will focus on an Israeli withdrawal, the release of Lebanese detainees, and a delineation of the land border. Israel's focus is on rooting out Hezbollah rather than withdrawing its forces, which Beirut has been seeking to disarm peacefully for the past year. Lebanese authorities say nearly 2,500 people have been killed since Israel went on the offensive following Hezbollah's March 2nd attack. Mientrastanto Merca ta bisa e ta sigui busca deal cu Iran. E par di fuego entre Merca cu Iran ta keda na vigor te ora cu discusionnan termina, pero Merca ainda ta blokeando e estrecho di Hormuz. Y Trump a bisa awe cu e no ta pura pa termina e guera y adverti cu hopi bom lo cay si no yega na un acuerdo. The United States has imposed an ironclad blockade that grows more powerful by the day. From the Gulf of Oman to the open oceans, our Navy is enforcing this blockade without hesitation or apology. As of this morning, uh, 34 ships have met the U.S. blockade and made the wise choice to turn around. One ship did not, and that ship was the motor vessel Tuska. U.S. sailors warned the crew of the Tuska to abandon the engine room, and at approximately 9 a.m. Eastern Time, the destroyer disabled the Tuska's engine by firing nine inert rounds from the destroyer's Mark 45 5 inch guns precisely into the engine room and engine space on board the Tuska. The ship and her crew remain safe in U.S. custody today. No one sails from the Strait of Hormuz to anywhere in the world without the permission of the United States Navy. To the regime in Tehran, the blockade is tightening by the hour. We are in control, nothing in, nothing out. Our commanders have clear rules of engagement. If Iran is putting mines in the water, or otherwise threatening American commercial shipping or American forces, we will shoot to destroy. What do you say to the American people who question how much longer this will take? Obviously, you know that they are having you, higher. You're such a disgrace. Did you hear what I just said? Vietnam. How many years was Vietnam? I understand, sir. But How you many are years past was your Vietnam? Six-week deadline, so well, I'm I just did my wondering- I I'm just took. wondering I what you took. say to the American people I who are took wondering about the length country of out this militarily in the first four weeks. I took it out militarily. Now all we're doing is sitting back and seeing what deal. And if they don't want to make a deal, then I'll finish it up militarily with the other 25% of the targets. We've hit 78% of the targets that we've wanted to hit. We've knocked out their manufacturing. We've knocked out their missile production. We've knocked out their drone production. We've knocked out everything. In some cases, when I say knocked it out, 70, 80, 90%. Uh, it's amazing what we've done. So I've done that within that period of time that I mentioned, but I don't want to rush myself. Sir, would you use a nuclear weapon against Iran? You posted on No. Truth Social No, a I few wouldn't. weeks ago. We don't need That's it. not Why do what I need it? Why would a stupid question like that be asked? You posted Why would on I? Truth Why would I Social. use a nuclear weapon when we- we've totally, in a very conventional way, decimated them without it? No, I wouldn't use it. A nuclear weapon should never be allowed to be used by anybody. Siguiendo cu mas noticia, Trump ta reclasifica marihuana medico como droga menos peligroso den un cambio historico. Ayera Fiscal General interino Todd Blanche a firma un ordo cu ta reclasifica marihuana medico cu licencia estatal for di categoria un pa categoria tres, asina aliviando bareranan di investigacion y dunando operadornan cu licencia deduccionnan di impuesto federal. Blanche a declara cu e accion tabata cumpliendo cu e promesa di presidente Trump pa expande e acceso di mericanonan na opcion di tratamento medico. Aunke e ordo ta prove alivio di belasting, e no ta legalisa marihuana pa uso recreativo. Na Washington, 302 di 460 tienda cu licencia tin permiso pa benta liber di belasting na pashentnan registra. The U.S. Justice Department said Thursday it would immediately reclassify marijuana as a less dangerous drug, ending decades of treatment that grouped it alongside heroin. The change does not legalize the drug across the country, but could ease restrictions on taxes, research, and regulation across a $47 billion industry. Uh, legally speaking, Alexis Lazary is an attorney who works with cannabis firms. Ever since 1970, when the CSA, the Controlled Substances Act, was enacted, um, cannabis isn't in the same tier as heroin. So, uh, regulatory and legally speaking, this is a huge shift. Businesses dealing with so called Schedule 1 drugs, that's those classified as having a high potential for abuse, have been barred from deducting basic expenses and using some other tax breaks. Now, that could change. So some of these cannabis operators are operating at about a 40% tax rate, and then they can't even deduct business expenses like rent and operational costs, which um, a typical business, any other business in any other industry, um, is allowed to do, so long as they're not, you know, trafficking in substance Schedule 1 and Schedule 2 substances. For cannabis businesses, the announcement marks a change in direction, not an immediate change in daily operations. At Crystal Leaves in Colorado, General Manager Jacob Grayson says dispensaries have learned to be cautious. Uh, I think we're overwhelmingly all in the same neutral position of waiting to see because this industry changes so drastically that to put all your eggs into one thing is like something we all are kind of afraid of doing. Um, so to sit there and be like, yes, we're going to go ahead and move forward with this concept that it's it's now rescheduled when we all know there's a lot of nuances and things that have to still happen, the conversations that need to be had. Marijuana products will now be classified alongside products less subject to abuse, like painkillers and ketamine. Legal experts like Professor David Ball at Santa Clara University say the rethink is overdue. Scheduling has always been um, kind of a, a bad fit for cannabis or marijuana, whichever one you want to call it. So most of the other items on the list are actual drugs. And I don't think the science supports the idea that marijuana is deadlier or more prone to abuse than methamphetamine, cocaine, and fentanyl. I just don't, that's never made sense. Researchers say rescheduling could also lower barriers to studying cannabis, which is being investigated for use in treating pain, cancer, anxiety, and other conditions. Critics, including many Republicans, say it's a step in the wrong direction, however. They warn of dangers, including psychosis and antisocial behavior. But while marijuana will remain illegal at the federal level for recreational use, businesses, researchers, and consumers across the country are watching closely as the rules governing cannabis begin their biggest shift in decades. De otro noticia, un soldado americano acusa di a gana 400 mil dollar riba betnan di retiro di Maduro. Esaki ta ayera, Fiscal Federal a aresta e sargento maestro di Ehercito Americano Gannon Ken Van Dyke, acusando e di a usa informacion clasifica tocante e captura di presidente venezolano Nicolas Maduro pa gana mas cu 400 mil dollar riba Polymarket. Van Dijk, un soldá di Forsanan Spesial den servisio aktivo, tabata enbolbí den planifikashon dje operashon Absolute Resolve, kuminsando ocho di desèmber binti 25. Polymarket a identifiká e negosiashonnan sospechoso i a referí e asunto na DOGE, kooperando ku investigashonnan. Fiskalnan ta alegá ku Van Dijk despues a move su ganashinan atraves di un vault, di kriptomoneda promé ku el a depositá e fondonan den un kuenta di broker nobo. E kaso ta marka e promé persekushon penal di komersio di paden riba un merkado di pronóstiko. Presidente Donald Trump a remarká, Henter mundu lamentabelmente a bira un sorto di kasino, miéntras ku legisladornan ta purba di avansá un lei pa regulá komersio riba plataformanan asina. This raid by US Special Forces in Venezuela in January saw the capture of the country's president, Nicolas Maduro. Now, a US Special Forces soldier involved in the operation has been charged with using his access to classified information about the mission to win more than $400,000 in an online betting market. Gannon Ken Van Dyke was involved in the planning and execution of the capture of Maduro for about a month, beginning in early December. According to the federal prosecutor's office in New York, he had signed non disclosure agreements promising not to divulge any classified or sensitive information about the raid. The federal prosecutor's office said Van Dyke used the site Polymarket to make a series of bets that Maduro, seen here in New York after he was captured, would be out of power by January 31st, 2026. When told about the case, US President Donald Trump said he would look into it. Bets that are being placed as well on the Iran conflict too, and there have been some trackings where people suspect that there's insider trading happening on these prediction markets around the war. Are you concerned? Well, you know, the whole world, unfortunately, has become somewhat of a casino. And you look at what's going on all over the world, in Europe and every place they're doing these betting things. I was never much in favor of it. I don't like it conceptually, but uh, it is what it is. Polymarket is one of the largest prediction markets in the world. It said it had found someone trading on classified information and had alerted the US Department of Justice. In a statement, the company said insider trading has no place on their platform. Siguiendo mas noticia, laga nos bai na Cuba caminda nan ta mira alivio a corto plazo mientras cu petroleo ruso ta cuminsa flui. Cubanonan e siman aki a cuminsa a mira e beneficionan di un entrega recien di 100,000 ton di zeta ruso. Un liña di salvacion temporal pa e nacion cu hamber di energia y e prome envio grandi di zeta pa e isla desde cu Merca a move pa corta su combustibelnan na cuminsamento di e aña aki. Ban scucha mas. Havana's residents are happy to be relieved of power blackouts as they began to reap the benefits of Russia's 100,000 metric ton oil delivery from last month. It was the first major oil shipment to the energy starved nation since the United States moved to cut off its fuel early this year, plunging some 10 million Cubans into hours long outages for four months. Thanks to that, things have gotten better, this woman says though other residents recognize that this is only a short term reprieve. The Russian ship isn't going to solve our problem, but there has been some relief in the energy situation, you see. It doesn't solve the problem because, for example, there's no gas. In late March, a Russian flagged tanker offloaded some 700,000 barrels of crude oil at Cuba's Matanzas Bay, challenging the U.S. blockade. U.S. President Donald Trump's administration said it allowed the tanker to deliver the oil for, quote, humanitarian reasons. The Russian Urals crude, refined into products such as gasoline, diesel, and fuel oil, began to trickle out of a Cuban refinery on April 17th, officials said. Late Wednesday, Energy Minister Vicente de la Olevi warned on state TV that the relief would be short lived. The country would need eight similarly sized ships each month to meet its generation and industrial needs, he said. What we've got left is just a few days' worth until the end of the month. Russia has said it is preparing another delivery of fuel to its longtime ally, but has yet to dispatch the shipment. Meanwhile, U.S. officials met this month with their Cuban counterparts in Havana, officials from both countries said this week. The talks signaled a chance of the two countries reaching a diplomatic agreement, even though Trump has continually hinted at potential military action against the island. E laga nos kontinuá pa nos notisia positivo di awe titulá Dikon Doomscrolling ta hasi mas daño ku e ta informá. E scroll konstantemente dor di notisianan negativo i medionan sosial, loke nos ta yama doomscrolling, por krea e ilushon di keda informá, Pero hopi biaha e ta kondusí na strès i kansansio mental. Internet tin e tendensia di konfundí visibilidat ku impakto real, hasiendo aktualisashonnan konstante sinti mas importante ku nan en realidat ta. Ta konsiente di asuntunan global no ta rekerí eksposishon konstante. Kontribushonnan signifikante hopi bia ta sosodé trankilamente pa medio di akshonnan personal, relashonnan i responsabilidatnan di tur dia, en bes di presentashon públiko òf kompromiso online. Evitá konsumo eksesivo di medionan di komunikashon no ke men ku bo ta iresponsabel òf deskonektá. Bida moderno por sinti pió Subhetivamente, aunke kondishonnan di bida a mehorá en general, komparashonnan konstante i sobrekarga di informashon ta kontribuí na e deskonekshon aki. Skohe un bida mas trankil i privá por prove stabilidat i klaridat en bes di káos. No tin un opinion riba tur asuntu òf skohe pa no kompartí esaki públikamente tambe ta un posishon bálido. Reflekshon pensativo hopi biaha ta mas valioso ku reakshonnan inmediato. Privasidat i restrikshon por señalá forsa. Finalmente, impakto real no ta wòrdu midí pa kon visibel òf vokal un hende ta online, pero pa akshonnan konsistente i signifikante den bida diario. Redukshon di desòrdu i enfoká riba loke realmente ta importante por kondusí na un manera di biba mas balansiá i satisfaktorio. I kòrda ku CMB tin su branchnan i un bes pa luna riba un djasabra nan ta habri un di nan kuadro branchnan pa brinda bo servisio tambe den wikènt. New India Assurance ku seguro di kas, outo i kompania i Cuts and Curve ku diferente paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan di grupo ku yen di energia. Eskora ku e ambiente motivante pa bo logra haña bo meta bo ta haña na Cuts and Curve. Oyentenan masha masha danki. Awe ta djabièrnè 24 di aprel i nos tin un long weekend nos dilanti. Dus, pa djamars nos lo ta ei bèk ku mas notisia pa boso. I danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas den notisia. Nos lo ta e djamars djesesor di merdia aki mes na Kanal 90. Ku desde trae kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Ray Derks. Un dushi wikènt. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon number uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servicio. Setar WhatsApp, regla mas cos. Na Setar kiosk. Hey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online, Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.